Ki nou finn gagne. Zot inn demann lasistans de ponpie. Ti ena de viktim ki ti pe nwaye dan lamer. Alor nou aport sekour a se de viktim la. E answit nou retir zot e nou hand over SAMU pou neseser. Vwala nou. Apre nou evakye sa sit la, pou ki, asire ki sa sit la li safe. Bon, la, kouma ou pe trouve, ena enn lekip de Swift Water ki prezan, setadir dan ka tsunami, flooding, tsunami, setadir nou pou fer bann sovtaz ki pou zot kapav in relation avek water. Se sa bann sovtaz la ki nou, sa inite la. Pou rezime, lobzektif sa lexersis la, se premierman pou teste nou lign de kominikasion, parski dan bann sitiasion koumsa, informasion bizin pase, e bizin pas vit. E la, nou asire ki nou bann lign de kominikasion, ke se swa o nivo rezional, parski enn problem rezional la, pe tous Losean Indien net la, o nivo nasional, apre o nivo lokal, kominikasion la pase. Pa nek one way sa, li bizin remonte osi, parski informasion bizin remont ver nou osi isi. Ok? Sa se premie obzektif ki nou bizin fer, e nou pe fer li. Deziem, se nou ena, kouma mo dir zot, nou ena National Disaster Scheme pou tsunami. Nou bizin teste li. Li lor papie la. Nou bizin teste li, enn plan. Nou bizin teste li, enn plan la. Tou plan, li dinamik sa. Ena bann ameliorasion ou bizin fer sa dan letan. Alor la, se sa enn deziem obzektif sa lexersis la, se gete sa plan la li korek. Kot ena bann mankman, bann ti fay ki ena, pou nou refid li dan nou sistem, nou amelior le scheme. Kan nou dir zot evakye, ena enn fason ou evakye. Zot bizin dan zot bann lefe personel, zot bizin tir sertenn zafer dan zot lakaz, bizin prepar zot. Dan sa, kan nou ena watch, nou fini dir zot sa. Ki zot bizin fer, koumans prepar zot la. Kapav ena enn posibilite, zot pou bizin evakye. E moman nou ariv sa warning la, nou dir la, zot kone, zot bizin ale, kan pou ale, kouma pou ale, kot pou ale, kisannla ki responsab, et cetera. Pou enn sitiasion parey, pou enn evennman parey, tsunami, se pre-impact, avan linpak la, avan vag la vini, seki nou, nou bizin asire, parski nou ena enn lead time, nou trouve 5 er tan, 6 er tan, avan bann gro vag la tous nou lakot. Ou donk, pena lot solision apar fer evakiasion. Evakiasion, evakye tou sa bann dimoun ki dan bann rezion potansielman a risk, amenn zot dan bann rezion safe.